Lalu sebenarnya, apa yang terjadi di tubuh anak saat mendengkur? Saat tidur, semua otot tubuh mengalami kondisi yang rileks, termasuk otot-otot di sekitar saluran pernafasan. Pada kondisi normal, udara itu tetap bisa keluar masuk dengan lancar. Tapi pada sebagian anak, saluran napasnya menjadi lebih sempit. Akibatnya apa? Saat udara itu melewati bagian yang sempit tadi, jaringan di sekitar tenggorokan bisa bergetar. Nah, getaran inilah yang menghasilkan suara dengkuran. Nah, sama seperti kita meniup balon yang lubangnya kecil. Udara itu masih bisa keluar, tapi alirannya menjadi berisik. Nah, apa penyebab anak mendengkur? Nah,